labang so for hood just met media personnel atum ongdung news channel atum media personnel atum nilitum akachupa ting pen nalitum ke bang pot nalitum pan suri tim tiger hit penang choro pejirlo la pending arong lo la pen pin just met nitum tim tiger pen labang suamai made press conference ke pangia bangke isonve dalam pen nitum dak nalitum pan phalo pen hanglo alam thila poelo ladak Karbi Student Association atum song protocol lo lapen la song protocol pena job penang an kache song penang an pasigum jipu ladak akapori dolo lapen ladak aprang jiji kese tum same labang so isivera kese pedoya pan bori lo lapen dak Karbi lo social organization tum taningi lo bori lo uniden lo lapen kapadusi non chekloilan cap cap angbong Karbi rong asar atum pen kapor pen latu make mang pen labang so unification of alantum claim pon lo bori pon lo lapan aku unide si alantum Karbi cultural society apa same hang pon tulo lapan api aku Karbi labena mai panda hang pon tulo ningkane chekloilan cap anba alantum bori pon lo lada Karbi rong asar ame tumpen Karbi cultural society atumpen lapan so thapsi Karbi labena mai atumpen alantum bori pon lo seta Uni dia cetek longsi, aka keune kasiksa alang tum cetek longsi putot. Karbi student X atum bang tum cepalo, bangin koyan bagdo alang tum cepa pensi alang tum isi ading matalo. Je itu uni dia lo posi. Karbi rong sarame atum, Karbi society atum, lapan Karbi lameda amai atum itu uni dia lo pot. X atum bang cupasina, X atum bang cuhangsina. Alang itu benda, kepada BD sore, doji benda pu matasi. Alang itu ex Karbi Student Association apan bangin koe anbang pan sohang lo lapen, labang so bangin koe pen ke hang abut. Hadang itu bang pi jedong lo, dilimet hang lo James Hanse, lapen Binesor Hanse, lapen Thang Sing Timong, lapen asong Thang Se, Philip Taro. Itu bang pi, kalau bang so rong asarame, lapen Karbi lapen amai, lapen asong Thang Se hadak. Karbi Cultural Society itu nangke papen itu bangpi dong lo, bangpi dong lo pedang tu main tu lamcak cipidon lo, lamte cipidon lo, nitum na dang bori pon itu X itu tu anseta, nitum ta cingrum pet pensi, nang itu makin mangalon, nitum nang klenon popo, nitum hadak cicak lo, lapen, kese ro foto ko pot isi vet ke wajah panta, nitum Inglong po kese jasmet latu bangke aning ke hanglo pot itum extra ning hanglo lapen itum da bang popusi hala bang so itum bang pi ke tong amai hora bang itum cicak dundak lo lapen putot mai si hang tulo halam so me pulo nitum bang ingkoi ba nitum ladak extra me tong nun popusi nitum hala bang so hot aku nitum cicak dun tulo lapen hala bang so hot nitum bang ingkoi ba ke gune den ta bang retro kan ba nimso bi martum pan ponsi nitum hala bang so me long Dito ako jitong nutulo. La sahala mo so me hora bangke ako nitum kese X sumen same lamthe jailo non itum korti bijoy beda lam jailo tarjena se da lam jailo sonthasi binesor hanse da lam jailo la pan to an siding ithedolo la pan anu se un popo la so aning kethedo bensi ako pudot patumi abang la so ako asime me hang tulo nang la pan patumi bang ke nitum kapi juda mai lo pojara so me parai delo Kese ngom pan hang po, kese ropo pan hang po, pen ropo tu sabe pakroi vekpo, patumi alamang, pakroi vekpo, la pen progreso marbage tu bopi insailing nang posi, halabang so me ho, ditum parai si, patumi me bangke, song po kese da datang kirong dulu, song po ame, ahut sabe, nedum ke bang yetung duo pot, halara kichogi junang iputa, hadak cimbai cailo, la pen, ronga saratu. Labe nama itu kese sebagai tangga poisa depo sasu jun tuinang pulo seta netum X kese itu tarjen hansi ason bijoy be ason son hansi bhubenik ti ason lason hansi netum akor itu pulo koya sing England pulo netum pipo lango petum dolo wo ke petum dolo jang thu petum dolo lang petum dolo Hako betum latum nitum pira pomasi patu me bangke nitum kese X itu pomasi pira si atu me itu ada me dulin pruilo dapen me ke dohut hada kese long potom seda nil jum pan ako lampani ye toilo la se nilisi first speaker lo tumi bangke kaching group tu dai bu kese do man ke address I was the first person to address to the 5
KSA factions. Lasi lebetan silam ni cenglo, dapat anu pun kacuni pun padolo, kacuning lang pun padolo, pelasot yang sini pi beresoran sini gelo, pegapre expire tu gelo, lasa bangke alam tum tak kroy deadlo, lapen itu cingrum popo, ang tum alam jangan cipilo, lasot yang si ni cuma tu mi bangke me, along ceparai delo, lapen cingrum delo, lasi halaso. Pacingrum nama kita pohelo, alang tu la song po ke se tum sabe non ki siber tu po posi lamcak cipelo, la pen loje tokelo, signature cipelo, la sote bang si putot non ikor la piani ni tu putot halaso isi amai do tu po halaso me pakai tu interim isi a kese ke sengi pon dia pan. La cedak kese ropo do posi ropo atuma presiden do po bangko presiden do po, la pen bangko jal secretary do po, la si bangko jal secretary bangko halaso presiden do mada election dopo. Nasi election na hura bangke, da KCS dopo bang poket, langsung nasi labe na itu bang poket, rong asar tu bang poket, lapen KCS tu bang kep ropo dopo bang poket dopo. Total 200 voters dopo, lapen hala bang so 24 ni bangke, hadak presiden ruting waipo, lapen secretary election dopo la bang paru itu si ing waipo, hadak inu do presiden mampo, inu do secretary mampo. Lapen hala bang pia presiden tu bangke datum ke assistant secretary ba joint secretary man ko dapat hala bang pri vice president atum bangke datum ke vice president man ko la poson se atu bi tum si wai ponlo lasi pini lada de tum isialam ningarong pe galam la poilo